E fenomeno no ta nada nobo, e ta un tendencia global. Servicionan pa promove e tipo di alohamento aki ta hasta competi cu pagina di internet ta promove hotel como lugar pa keda. Aunke Minister di Turismo ta reconoce e tendencia, e ta mira un aspecto preocupante den esaki y hasta un eventual engaño. Está barato, dame dos. Kisas bo ta corda e expresion ey ora turistanan venezolano tabata haña mercancia asina barata comparativamente cu nan tabata cumpra na cantidad. E fenomeno di mercancia, of den caso aki servicio barata ultimo tempo tin un tendencia nobo caminda ta ofrece sitionan pa keda na Aruba, diferente na hotel, na tarifanan hopi abou. Mundialmente, fenomeno di alohamentonan ku no ta hotel ta algu ku ta trending, ta algu ku riba diferente retnan soshal esaki ta aparesé i asta bo tin retnan manera Airbnb ku ta kompetí ku kalke Expedia òf kalke un otro tipo di website ku tin e momentonan aki pa reservá. Ke men riba su mes e fenomeno i na Aruba nos no a keda atras pa añanan kaba el a bin ta kresiendo Hopi fuerte na Aruba tambe, ke mende posibilidat di hende aloká, alohá na sitionan ku no ta un hotel. Asina mes, aunke e ta rekonosé e tendensia, Minister Oduber ta konstatá tambe un aspekto preokupante den e tendensia. Hopi dje flyernan aki ku bo ta wak, sea nan ta kuminsá na mustra algu ku no ta realidat, nan ta pone un background, por ehèmpel, di un beach òf di un hotel òf di un área, nunka di loke ta wòrdu promoví. Òf tambe bo ta ripará ku tin dje flyernan aki ku no ta pone adrès, no ta pone na unda ta ubiká e apartamento òf e kondominio. Anto e ora klaramente esakinan ta e alohamentonan hopi ekonómiko na promé lugá, bo ta wak e preisnan ta hopi abou i naturalmente e sitionan tambe ku ta wòrdu alkilá ta di e nivel di e preisnan ku bo ta mira ei riba nan. Minister di Turismo ta masha kla ora e bisa ku lo bo por spera e kalidat ku bo ta paga p'e pa e sitionan barata ku ta promoviendo. Konsekuentemente tabata nesesario pa kontrolá e sitionan pa no afektá e kalidat di produkto. Ata tin un tim konhuntamente ku departamento diferente departamentonan di gobièrnu Ku ta hasi un bishita na hopi di adrèsnan aki. Nos tin kasi seishen adrès, si mi no ta erá, ku poko poko ata ta bishitá ku e komishon aki pa mira e kalidat di e alohamentu ku tin, komo tambe naturalmente tur e eksigensianan ku tin di lei, etcetera, loke diferente otro departamentonan tambe ta kontrolá i naturalmente Belastingdienst tambe pa make sure ku esakinan ta kumpli ku sierto rekisitonan. En general. Mayoria, naturalmente, di e alohamentonan aki ku no ta un hotel ta sumamente positivo, ta bon, ta apartamento, kondominionan, kasnan ku ta wòrdu gehuur ku ta den hopi bon estado. Pero naturalmente bo tin e hostelnan tambe ku ta esnan ku ta kobra preisnan masha abou, pero klaramente bo ta mira ku nan no ta, komo ta bisa, habrí i nan no ta Mustra e realidat di loke nan ta promové i ku nan ta pusha naturalmente pa loke nan ta ofresé. Dje sinku dòler, binti dòler, mi ta kere tur hende por verwagt kiko nan lo risibí pa un suma asina ei. En todo kaso, ta un fenómeno ku kómodamente ta andando pa mas ku un aña, segun e minister, i ta purba atendé ku esaki. Pero kon eksitoso e esfuerso aki ta? Pero naturalmente bo ta mira claramente cu ta trata aki di personanan cu no ta haciendo e trabou aki na un forma serio. Ora bo yama e celular, anto depende ken bo ta, e ora ei nan ta bisa bo na unda bo lo por haña e alojamiento of e ora ei cu claramente ta wordo bisa, no, bo sa e alojamiento no ta na e prijs ei, e ta na un prijs mas alto. Ke men claramente no tin un transparencia pa cu e cliente. Obviamente turismo ta keda e pilar economico importante pa Aruba y Sur America tin un gran mercado cu gran potencial. No obstante e tendencia y cuestion, e turista ta keda bon bini. Cu nos no mester generalisa, e general en su gran mayoria e bishitante cu ta keda Aruba no sa ken nan ta, unda nan ta keda, na cua hotel, cua apartament, cua condominio, cua casnan cu ta worde gehuur, pero semper bo ta haya un par di hende cu ta purba tog Di gara ma misa e grupo ku ta bin Aruba ku hopi biaha ta bin pa swipe un kachi òf ku ta purba saka dòler pa nan por bai bèk i riba e merkado paralelo na Venezuela generá mas fondonan, mas bolívar pa nan mes, ku naturalmente ta keda un fenómeno ku bo no por evitá esaki. E ta e ta bin hunto ku e desaroyo ku nos a konosé for di Venezuela, nos ta konsiente di dje, nunka nos a nos a nenga esaki. Nos ta distinguí tres tipo di turista ku ta yega di Venezuela. E turista ku ta keda un anochi. ku ta usa Aruba komo hub pa otro destinashon. Na di dos lugá, tin e grupo di turista ku usualmente ta gasta na Aruba i den su mayoria ta keda den hotel òf apartamento. I na di tres lugá, e venezolanonan ku ta yega Aruba ku intenshon pa raspa tarheta. Ku esun ku ta purba keda den un alohamentu di mas barata ku tin, persona ku keda ku plaka, keda ku dòler, por nan bai bèk nan por kambia esaki na bolívar. E grupo aki ta bira mas chikitu tur dia, nos ta mira tambe den sifranan di turismo, desde ku Venezuela mes a imponé naturalmente e CADIVI, e kontrol fuerte riba nan na kuminsamentu di aña aki, bo por mira ku di repente e grupo aki a redusí fuertemente na Aruba, pero bo ta keda mira ku tin un grupo grandi ku ta bin, ku esunnan ku ta usa Aruba komo hub i esunnan ku ta keda den diferente alohamentunan ku no nesesariamente ta un hotel aki na Aruba. Giovanni Muller, Noticia Awe Nochi. E flyernan ku ta promové estadia barata sa inkluí transportashon barata tambe. Esaki ta pone ku Departamento di Transporte Públiko, DTP, tin trabou pa kontrol rígido na aeropuerto riba eventual transporte pirata òf violashon di lei. Minister di Transporte a konfirmá ku den esaki ta asistensia tambe di Kuerpo di Seguridat di propio aeropuerto.